Bormar Nefidótti Ruáingga nái, Ruáingga feca goijjé. Ruáingga tutúla nái, ere héng hoiyé dé né. Lok zoban ekkána gorí more, nore foriyad, nore dumumikká tuli aní do na. MRTV ttú tuñí hoiyó dé ere nam dóijji dé hotá híin asé né? Ekkán uddú asé né? Ek hotá uddú asé né? Añáttu honó Ruáingga mani diyé dé no, Ruáingga hoó dé híin añár decór mazé nái, Ruáingga hoó dé híin eçé añára honó sóda nái. Héng hoiyóre Bormar Nefidóttu ciña gorí diyé dé, ziyán niki Kabba Kula Tamma mazé, New York or mazé ziyán miting goijjé, miting or mazé ziyán niki sathuk goijjé Bormar babote, híinor babote itará. Ze kuñuror les baña bóle suat bóille hebe háñt táke. Buijjó né? Les baña suat bóille hebe háñt. Héngoré dehóne social media. Ere Abul Kasim bái, añárar Abul Kasim bái midiyattú hodún hotá hoó diya, buzái di diya, Nefidor hóbor yíanor. Hotá hoóre, tuñí hoóre, hoiyó no faramor. Gom nolar bái, keén goittám ar duniyar bái. Ere kissú kissú bái ende asé, mani Nefidótti Ruáingga bóli hoi, mani loiyé bóli hoi. Ziníssan honnane hoiyé dé. Nefidótti Ruáingga bóli hoi, mani loiyé dé, luwai dotti, ciña gorí héng hoiyé dé, hotá yían hoóre. Ekkán hotá yá. Yá baade, MRTV ttú Ruáingga bóli hoi, mani loiyé dé yían, mui no hoiyóm dé hotá. Tolla hoó giyé hotá yían hoi, yían ati no hoó zar. Tom bosóttiya MRTV mazé Bangili bóli hoi, attú tunggur aiccé. Zomut, military Zomut Ruáingga de military Min Aung Hlaing e. Baade tará Petuluttu thaim bon zom beggíne. Zindigi bór Bangili zettó tunggur ze. Yían mazé mui Ruáingga bóli hoi de zettó mazé lofzó mane anja Muslimiya zettó hoiyé. Yían hoiyé dé óile yían añáráre mani loi fane. Yían negative no buzóm. Yían positive buijjóm. Tuáñralla negative óiye dé uán, tuáñralla, tuáñrare Bangili bóli hoi maton accíl. Hé? Ar añárar matá no uá. Tar gonz hon mazé te nize baade lekí, te zettór mazé, Nefidótti hoó dé hóbor híanor mazé. Mane Ruáingga Muslimiya hé zettó hoiyé. Te fore zaiya de añáráre feca goille gorók goi, no goille no gorók goi, añáttu híin no lager. Añáráre híngsa goijjé dé no, feca goijjé dé no. Ruáingga Muslimiya go feca re héng hoiyé dé no. Fuain óile ze honé kiyé, zano de lekí, zano de manúic mor monti aiyó na, mui tuáñrare 800 miliyon homotto. Ami 800 miliyon homotto. No homotto. Hotá kom hodún no buzó de, kom hodún zaiya de, zodi tuáñttú fusár loile tuñí ki hoiba? Tuñí bái to de hotá híin uddá fama ói zar goi. Hoito samot de. Bái to de hotá honné hore NUG ro tágiye goi, NUG ro accá ma de hon zagat. Bangladecor hotá hoiyé. Decor babote ki hotá hoiyé? Baade, Kabba Tamar mazé hoitto rastobar mazé miting goijjé dé íbar mazé. Tamar mazé hoitto rastobar mazé miting goijjé dé íbar mazé asé zen kain za. Goijjé dé híanor mazé. Aijja tuáñ goijjé dé mane ki tará íba miting gorí sum praisa goijjé dé. Uinna han kuli. Aijja tuáñ gorónor mane ki asé zen kain za mazé zin hoiyé híin ite hoi dahár dé. Híin sum praisa goijjé dé. NUG nái. Nái. Híin aiyar dé MI, Kabba ma United Nations, Mister na ki nam, Mister Anthony ne ki nam ekkán hoiya. Hítara uggúa miting gorí appuise híba loi. Asé zen kain zatte tuáñ goijjé dé. Tar baade, Luni Zumi ade Ruáingga Muslim. La kain gorí adde coña gorí balla. Kiyal goijjó ya. Híanor mazé Myanmar nengeti hoó de gom gorí funi loi hotá. Myanmar nengeti hoiyé dé, here lofzó asé, lofzór mazé leké dé híin foró na. No fori no zanile añáttu ulla hotá kala aiyá de kala buzái do gai. Here leké dé híin foró, leké dé híinor mane ki urer? Here feca goijjé dé hondilla. Feca no goré de hondilla. Ki hoiyé dé yían lofzór mazé hotá hoiyé dé yían lofzór mazé leké to. Mui hoito samote tuáñrare. Óine? Tóile híanti hoó de ki, Myanmar nenge babote za asé, te Ruáingga Muslimiyar babote miting goijjé, miting íbar mazé, hoitto rastobar mazé, Octoboror 23 tarikka. Tóile hían na, Novemboror 15 tarikka aiyar de funai diyé dé, e macor, aijja 17 tarik. Buijjó né? Toi híanor mazé hoiyé dé ki, ziyán miting goijjé yían Myanmar nengor Ruáingga Muslimiyalla buli, here Myanmar nengor kuzuli uggúa kala no mata. Híanolla feca goijjé hoó de. Buijjó né? Tóile funottí zodi les noóile de ki hoitóu mui yara? Naki mor funottí les noóile de, naki tuáñrar funottí les noóile de, manúic beggúnor funottí. Zit bazaitó sódde toi tákile zit bazai óile monti aiyó. Céin loi gorí foriyadde buzái do. Lofzór mazé mana ki uçér? Hosái, Myanmar nenge kuzuli miya kala here bútore nái de yíanor zoriya. Yíanor mazé feca héng gorédde. Buijjó né, Kabba Kula Tamar mazé ziyán miting goijjé, Ruáingga asé, ziyán asé, ziyán tuáñ goijjé, yíanor mazé Myanmar nenge Ruáingga Muslimiyar ítaralla buli miting goijjé de íbar mazé, mane Myanmar nengor military torofottú cúngca goijjé buli no hoó, military nam no dóre, military hotá no ane. Buijjó né, luwaiddor nam no dóre. Mogor híba midiya, loiddor midiya. Híba military midiya. Hétolla MRTV ttí Gonz hon mazé Myanmar nenge Rohingya Muslim ya hoi diyan uta ítalla cizu. Amme tama cizu. Tuáñralla no goi molla cizu. Buijjó né? Tom bosóttiya Gonz yián mazé Bangli lekíte lekíte hoite hoite yaiyo hunor mazé les asé de yián foriso de fán. Bangli buli hoi lekór accíl falla. Muti de yián hoito mone hoó tuáñrare. Muti de yián hoito mone hoó tuáñrare. Hé? Ruáingaré cúñcare, peca goijjí, lama kaimbo héen hoiyé de no. Héen gorí hoó forer ekkana gorí. Abas dóñr gorí. Kiyólla? Héen kela gorer keníye? Ere hodún Ruáinga hodún zodi mani loiyé héen gorí asé, ar Ruáinga hodún gottí ere hoilla furer. Iín añára hoi fari. Iín añára hoi fari. Buijjó né? Atikká zodi Ruáinga mani loiyé héen goille, hodún Ruáinga giyat fori zaibo goi. Oinor kuar mazé ade, soitanor kuar mazé. Soitanor kuat ade, oinor kuat fori zaibo goi age. Háribar honó zu nai, hétolla wa. Ói niki yar Ruáinga mani loiyé de, ói niki yar Ruáinga coiña gorí felaiyé de, ói niki luwar loi de coiña goijjé de, híndilla hodún biyúñc ói giyé de, manúic hodún asé ere. Ói né? Cizu goró goi. Buijjó né? Cizu, na thong sai nai loti 2012 loti mari. 2025 loti solot dottor mazé Bangli, Bangli sára mazé zindigi bór táki hoiyé. Yián mazé añí MRTV ttí ziba Myanmar nengor government, military government TV ttí niziba zai, Myanmar nenge saya, Rohingya Muslim ya héen hoi de yián uta cizu goró. Gonz hon mazé lekí, leká no táito, zobane hoito, hotá yián hoó no zaito. Yián sabut. Mane yián mazé añára Ruáinga ere cúñca gorí, Ruáinga lama kaimbo, Ruáinga ere nai, Ruáinga zade micíbo, iín Bangli héen hoiyé de no. Buijjó né? Toi hóborore buzái dile, saf saf gorí koumore buzái do, añárar koum buzái na beci hom, forói na beci hom de tolla. Nizottú gola baze. Sóiyi no hotá iín. Buijjó né? Sóiyi óban gorí buzái do koumore. Ki hoiyé de yián? Yián de ekkán, uán de ekkán, yián de ekkán no hoiyó, hóbor beggín no fúnai, no hoiyó, beggín fúno. Fúnai baade beggín buzái do. Bormar Naypyidaw-ttí Ruáinga nái, Ruáinga peca goijjé. Ruáinga tutulo nái ere héen hoiyé de niki? Lok zogan ekkana gorí more, nore foriya de, nore dui muimikka tuli ani do na. MRTV ttí tuñí hoiyó de ere nam dóijje de hotá iín asé né? Ekkán uddá asé né? Ek hotá uddá asé né? Tuñí uggúa midiya saladde manúic no ni bái. Ói né? Búta koum hodún goré añára luksán gorí dilo naki añárar koum buzá buli hoi, indilla golot hotá no hoiyó buli hoi bácon diya yó de. Hé? Sade pide zeddúr zano, héddur uddá buzái dite muckil ói zargói. Hé? Ere hoiyé de hotá iín killí yiánor mazé 1 minit 30 sekend mui tuli diyum diya. Hé? Honnánot hoiyé de? Ki Ruáingare Bangli mataiyé de né? Ki Naypyidaw-ttí hítara Ruáinga ere tutulo nái héen hoiyé de né hotá yián ere asé de né? Ar Ruáinga ere nái, ere no, ere ar añára Ruáingar lakai no goijjum héen hoiyé de né? Honnánot hoiyé de? Mui dilottú no niyalam de hotá kiyal goijjó. Mui zettú zeddúr zana asé, héddur mui clear no goróma hotá. Hotá ene? Marir dáte hoóñri dóri Ruáingare mani loibo diya tuñí hoi faro né? Yián mui hoómodde hotá no, saiyó atin. Yián mui hoómodde hotá no. Mui hotá elan no gorón duwa. Mui hotá elan no gorón de. Hoi faro né tuñí? Ki har faisala? Hín faisala har hoi faro né? Hín himmot hattí asé de tuñí hoi faro né? Social media mazé eéñte kelaidde no. Allaye toóki zeddúr di eddúr loi kelaidde hoi fari baade. Otto ene? Ze lainot leká, hé lainot lekí de. Beci forar dare no, kiyal goijjó. Cinkua gorí ade elamor fobar dahai diyo no, walla billa. Otto ene zeddúr zana asé, heddúr coiya no gorí de añára hotá. Allaye heddúr gumarai gorí, dilor bútore sóli rakí fari de tolla. Yián yar hotá no, Ruáinga mani loibo hoi de yián. Buijjó né? Power yián honikar átot no zaibo. Pawar yián decór bútore átot zaibou. Kéyal goijjó? Pawar yián decór bútore átot tákibou. Yián mani loiyó. Yián yar hotá no. Sumfecca gorí félaiye beggín. Yián no foraiyó hotá. Buijjó né? Añcá no goijjó né honíkka ekkána gorí monti. Tarfore yó dua goittó hondé kiyólla? Dua gorónnan, Allattú magónnan bicí zoruri. Óine? Kualor cók giyé goi. Mosjid madrasa furai de félaiye, Bangili mataite mataite. Bangili nam goitte goitte, Bangili hoite hoite. Moza aiyé goi bálla, bicí yián fúni bálla. Yián fúnde mone no hoór. Ar tóile zeddúr théng soro, heddúr hái maro. Tiyar baáre hái maille bedic ói zaibói goi. Tuñí ere hoói diyé diya, 1 minit 30 sekend hotá ere bútore, hotá iín ek hotá uddá nái ere, MRTVr bútore. Íba Nipidó no. Íba Nipidó loi honó taluk nái. Íba uggwá loiddor midiya. Military midiya, MRTV hoódde íba mane hoillar midiya íba. Tóile here Ruáingar nam dóijje de híndilla no, Ruáingar lak kai no gore, here Ruáingar nai, Ruáingare peca goijje, here hoi híndi hotá iín no hoó. Assalamu alaikum.